Alhamdulillahilladzi an'amana bihadhihi an-ni'am. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahul malikul akram. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhul mu'azzam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin syafi'il umam wa ala alihi wa sahbihi wa man salaka manhajahumul aqwam, amma ba'd. Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam pernah bersabda, la an aqula subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar ahabbu ilayya mimma tala'at alaihi syams. Ujar Nabi, sungguh bahwa aku diberi Allah taufik hidayah sehingga aku bisa mengucap kalimat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ahabbu ilayya, itu lebih kusukai, lebih disukakan kepadaku, mimma tala'at alaihi syams, dari apa yang terbit atasnya matahari. Maksudnya adalah dunia dan isinya. Inilah betapa berharganya taufik Allah, betapa agungnya taufik Allah kepada hamba, dan besarnya taufik, berharganya taufik hidayah kepada seorang hamba hanya bisa dirasakan bagi hamba-hambanya yang beriman. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah Subhanahu wa ta'ala adalah Maha Penyayang kepada hamba-hambanya. Karena begitu sayangnya Allah kepada hamba, sedikit beramal pahalanya begitu besar. Sampai-sampai dengan hanya sekedar mengucap subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar, pahalanya lebih besar daripada dunia dan isinya. Karena itu ujar ulama, dunia ini bukanlah negeri pembalasan. Dunia ini bukan tempat pahala. Karena dunia ini kada sanggup menjadi tempat zahirnya balasan Allah kepada hamba-hambanya yang beramal saleh. Hanya dengan satu kali subhanallah walhamdulillah tadi, pahalanya sudah lebih besar, lebih baik daripada dunia dan isinya. Satu kali mengucap itu tadi. Apalagi kalau 10 kali, apalagi kalau 100 kali, apalagi kalau sampai 300 kali. Dan itu dikerjakan dalam sembahyang lagi, yaitu sembahyang sunat tasbih. Hadirin hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa ta'ala. Para ulama suluk mereka menjelaskan kandungan makna daripada kalimat thayyibah tadi. Kalimat-kalimat subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah allahu akbar itu disebut al-baqiyatus shalihat. Yang dalam Al-Quran dikatakan wal baqiyatus salihatu khair. Wal baqiyatus salihatu khairun, bermula yang kekal dan yang baik itu khairun, terlebih baik, paling baik.
paling baik dari yang lain-lainnya. Ada dalam surat Taha, wal baqiyatus shalihatu khairum maradda. Ada di surah Kahfi, khairun amala. Itu Allah. Jadi artinya baqiyat shalihat ini paling baik, wal baqiyatus shalihatu khairun. Paling baik dari amalan-amalan lain. Kenapa? Ini sekadar membacanya aja itu satu kali sudah lebih baik daripada dunia dan isinya. Apalagi kalau kita menerapkan isinya, maknanya, kandungannya, tujuannya dalam kehidupan kita nih. Subhanallah itu isyarat kepada takhalli. Alhamdulillah isyarat kepada tahalli. La ilaha illallah isyarat kepada tawajjuh. Allahu Akbar isyarat kepada tajalli. Kalau sebagian riwayat ditambah la haula wala quwata illa billah, nah itu isyarat kepada tabarri. Jadi ada 5 nih. Ada 5. Takhalli, tahalli, tawajjuh, tajalli. Cukup sudah nih tak. Tapi bila orang tuh bujur di tajalli Tuhan, dia akan masuk kepada la haula wala quwata. Kada ada daya, kada ada kekuatan lagi kecuali dengan Allah. Ini ngarannya tabarri, berlepas dari dirinya seorang. Berlepas dari keaku-akuan daripada dirinya. Tapi sebelum itu kita mesti melalui tahapan tadi. Tahapan yang pertama takhalli. Subhanallah itu isyarat kepada takhalli. Subhanallah itu apa? Maha suci Allah. Ketika kita hamba meyakini Allah maha suci, maka kita mesti berusaha untuk mensucikan diri kita, mensucikan hati kita dari sifat-sifat yang dibenci oleh Allah yang maha suci. Orang yang suci tentu kada akan menerima kecuali yang suci. Orang tuh pembersih. Bila ada nang riget tuh pesarit benar tuh. Orang nih pembersih, ini palatar hanyar dilapnya, lantai hanyar dilapnya, datang anaknya gen sarikinya. Anaknya aja sarikinya bila nang datang di pahumaan kah nang riget langsung anak bejajak di sarikinya tuh. Karena orang yang pembersih itu kada akan mau mendekat kecuali dengan orang yang bersih. Allah Ta'ala itu maha suci. Allah kada akan menerima kecuali orang yang suci. Kita berzikir nih. Kalimat zikir itu, apalagi kalimat la ilaha illallah itu aladzul azkar, paling lezat zikir bagi orang yang bujur-bujur merasakannya itu. Sampai-sampai kan kalau para aulia itu ada yang hancur tubuhnya jadi banyu seperti Sayyidi Ahmad Ar-Rifai. Ada juga di antaranya Syekh Abdullah Wujud, ketika berzikir itu hilang awak nang ada, cuma pakaiannya aja kelihatan. Karena begitu asiknya orang dalam zikir. Karena ketika kita beribadat, ketika kita artinya taat, sebenarnya kita ini berada di hadrat Allah. Ketika beribadat, ketika kita taat, ketika kita beramal, kita ini berada di hadrat Allah. Bila kita diterima orang, penyaman. Tapi bila kita kada diterima orang, gelisah. Tomat berhunjur-hunjur batis. Apabila ampihan, bisa bulik berdahulu, bisa juga. Gelisah. Kenapa? Karena belum diterima di hadrat. Kenapa mati kada diterima di hadrat? Rigat masih.
Kita ada menyambat orang, kita rasakan hati kita seorang aja, kayak apa aku nih beribadat, kayak apa aku nih berzikir. Nah, bila belum nyaman, berarti kita nih belum lagi diterima di hadrat orang. Ibarat kita berilang kepada seseorang, orangnya kada hira-hiran, kalau berpikir hendak bulik halal tuh gelisah. Karena itu, bila kita hendak menjadi hamba yang diterima di hadrat Allah, terapkan dahulu subhanallah itu tadi. Makna daripada subhanallah, isyarat dari subhanallah itu apa? Takhalli, bersihkan hati, bersihkan jiwa. Karena hati ini adalah tempat pandangan Allah. Bersihkan dari sifat-sifat yang tidak disenangi Allah Subhanahu wa taala. Dikatakan la yajidu halawatal ibadah man kana fi qalbihi sittatu asya. Ada akan mendapatkan lezatnya ibadah. Ada akan mendapatkan manisnya ibadat. Karena masih rigat tadi. Dia belum diterima di hadrat. Kada boleh masuk ke hadrat. Sanunuh masuk ke hadrat karena beimbai orang. Caka saurangan beilang kada terima orang kada. Tapi nangaran beimbai orang, orangnya orang baik-baik kayak kita berkumpul nih nah. Insyaallah kita masuk ke hadrat berataan. Cuma nangaran si ampunnya rumah ini tahu hati kita. Hati kita ini banyak sifat-sifat nang kada baik. Akhirnya kita seorang merasakan kada nyaman, gelisah. Tidak akan mendapatkan kelezatan ibadat seseorang yang ada di hatinya 6 perkara. Nah, ini nang mesti kita berusaha menghilangkan. Kita, bukan hanya sampian, ulun pun berusaha. Yang pertama, hubbud dunya, cinta dunia. Waktu la ilaha illallah nang diganang toko. Tutup dulu toko, tinggal lu jadi mikirakan. Waktu la ilaha illallah nang diganang pahumaan, panurihan. Gatah belum bertimbang. Aina dulu mikirakan itu sudah semingguan. Semingguan mau urusi dunia. Hari Minggu nih barang hari Ahad nih, hari Ahad. Ahad itu orang Islam menyebut ini hari Ahad. Ahad itu isyarat kepada Allah, qul huwallahu ahad. Senin, Itsnin 2 isyarat kenapa Rasulullah itu lahir hari Senin, isyarat Rasulullah itu napa kada danang mulia sesudah Rasulullah itu kecuali Allah Ta'ala aja yang memberikan kemuliaan. Jadi nang nomor 2 Rasulullah. Menang lain antara Allah dan Rasulullah kada adanya, orang ketiga kada adanya. Jadi kita orang Islam lebih baik kita menyebut hari Ahad. Ahad, qul huwallahu ahad. Dan memang pertama-tama hari yang Allah ciptakan Ahad ini. Dan Allah menciptakan alam semesta dimulai hari Ahad. Orang-orang kada Islam itu lalu berpikir kayak apa, saya kira menyebut itu jangan Ahad. Lalu ditulisnya minggu. Minggu itu ngaran pastor, Flamingo. Jadi biasakan muntung nih menyebut kada kawah hati kita ingat Allah dulu, mulut barang menyebut Ahad. Ahad itu tahu zikir sudah. Asmaul Husna. Nah, jadi hari Ahad nih aja barang kita nambah fokus untuk mengingat Allah. Amun di rumah mungkin kita berat berzikir sampai 500 kali. Sini barang apalagi
kalau kita berkumpul tuh pasti sudah masuk ke hadrat. Karena berkat berkumpul itu nah. Walaupun kita merasa kita nih belum diterima lagi di hadrat tuh belum kawa, buktinya hati masih gelisah. Hati kada kawa husu, hati kada kawa taknang, bujur-bujur mah ingat Allah, macam-macam nang diingat lagi, macam-macam nang dipikirakan. Barakat berjamaah, kita dapat saja fadilat berzikir tuh. Tapi kita jangan tertahan di situ. Artinya dalam hati ini kadada hendak memperbaiki kualitas zikir kita. Selarut-larutnya nang husu kah kada kah. Nampaknya umpat berzikir memang baik umpat itu, tapi rugi juga amun nang tetap aja zikirnya kadesin husuan. 2 tahun sudah majelis zikir kadesin husuan juga zikir. Ini 2 tahun sudah zikir majelis kita. 2 tahun sudah. Berusaha kita meningkatkan kualitas zikir kita. Nah ujar Nabi, barang siapa hari ini lebih baik daripada hari semalam, maka itu untung. Tapi bila sama aja rugi. Tapi bila lebih buruk hari ini daripada hari semalam, itu celaka. Nah, nang hari ini lebih baik daripada hari semalam tuh apakah ibadahnya itu mesti bertambah daripada dari jumlahnya kah? Misalnya hari ini kan sembahyang duha misalnya 2 rakaat, isuk kayaknya 4 rakaat lah, isuknya 6 rakaat lah, isuknya lagi 8 rakaat lah. Rabah kita. Menang dari segi jumlah mesti bertambah. Bukan kayak itu maksud Nabi. Artinya semakin hari itu kualitas ibadah kita, kualitas zikir kita, kualitas taat kita lebih baik nilainya di sisi Allah. Sembahyang kita semakin khusyuk, semakin tuha semakin khusyuk. Iman kita semakin tuha semakin kuat. Keyakinan kita semakin bertambah umur, semakin kuat. Ini kita nih kada makin betuha, makin berhimat mencari dunia. Makin betuha, makin berhimat mencari dunia. Hati-hati. Bila cinta dunia ini ada di hati kita, kada akan mendapatkan halawatal ibadah, lezatnya, manisnya ibadah. Nah itu yang pertama. Karena waktu beribadat itu karena nang diganangnya dunia aja. Nang diganangnya dunia aja. Harus ada usaha kita barang dahulu. Usaha di hati hendak memperbaiki ibadah dari segi kualitasnya. Dari segi kuantitas jumlah kan jadi masalah. Duha biar aja 4 rakaat aja terus. 4 rakaat kah, 2 rakaat kah, tapi kualitasnya harat. 2 rakaat saja menduha, tapi khusyuknya, tapi hatinya semakin mantap beingkut lawan Allah Ta'ala. Ada lagi beingkut usaha, karena yakin orang yang menduha itu Allah jamin rezekinya, Allah mudahkan rezekinya. Nah ini yang dicari toh. Daripada menduha 8 rakaat tapi hati kadesin yakinan naon Allah masalah rezeki. Bagus saja bang juga. Bagus saja. Tapi nilainya itu nilai ibadahnya itu masih rendah. Apalagi kebanyakan umat Rasulullah itu mati su'ul khatimah karena ragu-ragu masalah rezeki. Ragu-ragu masalah rezeki nih. Ada zaman Abu Yazid Bastami itu seseorang nabas ngarannya tukang tabuk, tukang bongkar kuburan. Jadi bila ada yang mati hari ini
malamnya dibongkarnya toh. Diambilnya kain kafannya nih toh, dijualnya kan bahasa pulang. Mana kamu menjual? Kan masih hanyar. Ada nang gawian nang itu bahari. Jadi akhirnya apa si Nabbash ini tubat datang kepada Abu Yazid Bastami. Lalu dia bercerita tentang gawiannya di masa lalu. Jadi ujar Abu Yazid Bastami, berapa kuburan yang sudah ikam bongkar? 1000 kada kurang. Lalu ujar Abu Yazid, napa na ikam lihat ketika ikam membongkar kuburan itu? Ujar si Nabbash tadi, ujar orang tadi, 999 nikong, wahai imam, samuaan jenazah na ulun bongkar, na ulun ambil kain kafannya itu, samuaan membelakangi kiblat. Padahal waktu nang siangnya itu, waktu di Patak itu menghadap kiblat, diarahkan ke arah kiblat sesuai syariat. Tapi begitu dibongkar malamnya, nah sudah membalak kiblat. Artinya ini orang bukan ahli kiblat. Artinya ini orang keluar daripada ahlul kiblah, ahlul Islam. Karena orang Islam itu ketika ditanya, wa ma kiblatuk? Apa kiblat engkau? Kalau munkar nakir nih. Apa kita jawab? Wal ka'batu kiblati. Tapi ini orang membelakangi kiblat. Lalu ujar Imam Abu Yazid, sadaqa Rasulullah. Benar apa yang disampaikan Rasulullah, bahwa kebanyakan daripada umat beliau itu ragu-ragu masalah rezeki. Ragu-ragu rezeki sama dengan ragu-ragu dengan Allah yang maha memberi rezeki. Ragu-ragu dengan Allah, inilah yang membuat seseorang ketika mati imannya dicabut oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, jadi berusaha kita, paling tidak kita berusaha mengurangi cinta dunia nang ini. Berusaha sambil berdoa, mudahan Allah menolongi. Mudahan Allah menolongi. Yang kedua, ini kayak apa aja? Saya kira menghilangan cinta dunia tuh dahulu. Nah, kenali dunianya. Kenali dunianya. Dunia ini kathratu anaiha, banyak uyuhnya sekalinya. Banyak uyuhnya. Yalah. Hendak makan aja kan, takoni binian toh. Baharaguan parak sajam. Maulah gangan, maulah menyanga iwak, menggangan, memasak, bisalah bisa jam tuh. Di dapur aja, apalagi mulai menyang iwak tuh bisa 2-3 jam di dapur tuh. Tangan nih pucat tangan nah kebanyakan menjepai banyu. Mun kita lalakian nih tahu hadap aja. Makanan jawabannya, makanan. Mun binian tuh merasa lapahnya tuh. Ini dunia aja nih diurus nih. Masalah niat lain pulang kayaknya. Ini masalah dunia nih, dahulu kita nak mengenali dunia nih. Banyak uyuhnya. Nah, begitu masak makanan, lezatnya makanan itu cuma inggit rakungan. Bila sudah lewat pada rakungan, ada nyaman lagi. Ayo nang haraga seapa aja iwak nih tuh. Haraga seapa aja makanan itu. Bila sudah meliwati rakungan, han parak benar. Kalau lah ini muntong, ini rakungan. Berapa sekilan aja ada sawat. Satu matnya. Begitu lewat rakungan, ibaratnya tuh. Keluar pulang, keluar jalan muntong, ada jalan bawah adalah muntah. Siapa akan memakan? Siapa akan memakan? Kita seorang aja dah akan memakan. Bini nang baharaguan aja kada akan memakan. Mak sayangnya dimuntahkan ulun lapa baharaguan 2-3 jam. Kada ada kayak itu. Daripada banyak uyuhnya sedikit menikmatinya kita nih.
Ini dunia. Apalagi nang misalnya ada kita kepingin hendak makan ketupat kandangan. Jauh mendatangi mulai pagi ke kandangan 60 kilo. Sampai di kandangan makan ketupat puas. Ngisi rakungan aja juga. Dan kada kau banyak juga. Oh sementara hendak manulusakan nafsu. Nukar misalnya 30 piring. Sanggup lah. Udah sanggup. Paling 2-3 piring dibejakakan. Ada jarang juga deh makan ketupat 2-3 piring, sapiring gin gaya apakah nang bejubung nih toh. Nah sudah makan itu puas leh, puas. Waktu itu buli keparingin lapar pulang. Nah, ini dunia. Kasratu anaiha, banyak uyuhnya. Banyak uyuhnya dunia nang ini. Dan setiap kenikmatan nang di dunia nang ini, di balik itu pasti ada bala. Pasti ada bala. Itu dunia kayak itu. Makan nang manis-manis nyaman. Makan aja, tuguli deng itu. Sariawan kah cegeran? Makan ketupat nang nyaman tadi, lamak santannya. Parut kada tahan, behiran. Kolesterol naik. Raum awak bisa rabah tuh. Karena setiap kenikmatan dunia ini ada bala di balik itu tuh. Makan durian 2-3 biji seikong seorang aja menghadapi. Raum juga. Amun nikmat surga kadeda, nikmat surga tuh nikmat surga, nikmat saja terus. Ini makan, nyaman. Makan lagi bertambah nyaman. Makan lagi bertambah nikmat. Makan lagi itu nikmat surga. Satu igutan nang itu nah. Itu berbeda dan igutan-igutan lain rasanya. Dan kadada balanya, kadada ipik sampingnya kadada. Itu surga. Nah, jadi kalau dunia kada pantas lalu dicintai, dihimati itu kada pantas. Jadi setiap nikmat dunia ada balanya. Dan ini kita mengenali dunia tuh. Dunia nang ini tidak tambah nikmat kepada kita, melainkan ada nikmat yang lain nang Allah tarik dari kita. Itu dunia. Kada bertambah Allah nih kada menambah satu nikmat dunia kepada kita, melainkan ada nikmat yang lain nang Allah tarik. Kita misalnya ditambahi Tuhan nikmat umur. Ditambahi Tuhan nikmat umur. Ada nikmat lain yang ditarik Tuhan. Mata. Kaur. Kan? Nikmat mata. Bahari nahap melihat. Wah ini kedek tapi melihat lagi aja. Mun ulun. Kalau ini jelas. Itu jelas melihat. Tapi bila beparak ini. Bila beparak nih. Tapi jelas itu bebuhum bayang tak. Kan ditarik Tuhan sudah. Kenapa orang menyebut plus kah? Kenapa min plus lah plus? Mati bila bisa malam tuh bila membaca kitab tuh membaca Quran tuh ngalih benar tuh apalagi betul tulis tuh bila ada kacamata. Itu nikmat dunia kada ditambah melainkan nang lain ada dicabut Tuhan, ada diambil Tuhan. Nikmat umur ditambahi Tuhan, nikmat lain, mata lah, pendengaran lah. Dikia orang ada mahirani lagi tuh. Dah disalahkan orang Tuhan itu. Nikmat kekuatan, kada ada lagi juga orang Tuhan ini sudah. Asal gagah. Wah ini uyuh juga. Rancak garing, batuk, kan. Kayak itu bang sudah.
Jadi artinya sangat kada pantas dunia nang ini dicintai. Sangat kada pantas. Nah, dunia ini bukan dihimati. Karena dunia ini cagaran membuat kita terdinding dari Allah. Tapi jadikanlah dunia ini kendaraan kita untuk mencapai ridha Allah. Mencapai surga Allah. Kayak apa? Nah, dunia ini niatakan untuk zikrullah. Dunia ini niatakan untuk ibadah. Pian berdagang, niatakan. Aku berdagang nang ini untuk mencari harta halal. Dan itu disuruh Allah, disuruh Rasulullah mencari harta halal. Sagan memberi makan anak bini. Bila ada lebihannya sagan membantu agama. Bila ada lebihan sagan membantu orang-orang kesusahan. Maka pian berusaha mencari dunia di pasar toh bernilai ibadah. Bernilai ibadah. Tulah ke kantor niat maka itu tadi juga untuk berkhidmat kepada umat Rasulullah bernilai ibadah. Tulah ke perusahaan, ke tambang, niat mencari harta halal tadi juga untuk memberi makani anak bini. Bila ada lebihan untuk membantu agama Allah, bernilai ibadah. Samaan. Asal dengan niat. Nah inilah anugerah Tuhan. Dunia ini memang dilaknat oleh Allah. Karena dunia ini banyak menjadi dinding hamba Allah untuk menuju makrifat kepada Allah. Tapi dunia ini apabila orang-orang beriman nih bisa memanfaatkan dunia nang ini nah dengan apa? Dengan niat nang baik, maka dunia ini akan menjadi kendaraan inya untuk menuju ridha Allah Subhanahu wa taala. Nukar motor, amun sekadar hendak beagak aja, hendak sekadar batampai aku ni orang berduit, nah di kampung nang ini, maka itu dilaknat oleh Allah, dikutuk oleh Allah, dimurkahi oleh Allah niat seperti itu. Dan ini akan menjadi hijab-nya kada bisa masuk ke hadrat Allah. Sehingga waktu berzikir kada mau nyaman. Waktu berzikir nang diingatakan motor puga, musiah taguris, musiah tagurai, musiah anu. Musiah digurisi orang, musiah dicurit-curit orang. Musiah tukang parkir menduduki. Macam-macam sangkaan. Motor puga, Bang. Ada kalau dijapai orang, kalau licit. Ini kalau terlalu cinta tadi. Tapi bila nukar motor, niatnya napa? Hendak ke pengajian, hendak napa lagi? Nih menampakkan nikmat Allah yang diberikan kepadanya sehingga dia bisa bersyukur. Maka motor itu bukan bagian dari dunia, tapi itu memang rupanya dunia, tapi itu bagian daripada akhirat amal saleh. Tapi bujur-bujur maka bila nukar motor ni hendak ke pengajian, hendak ke majelis zikir, majelis salawat, jangan didustai. Jangankan orang lawan hati seorang aja berdusta. Niat hati sebelum nukar motor sagan pengajian. Begitu nukar motor timbul bersepeda motor tulak. Sayangannya aja. Kalau nang ya tadi, kalau licit, kalau gurai, kalau tegipak orang, kalau kayaknya baik pulang, duit pulang. Sagenapa disimpan motor nita? Sagenapa motor digenakan? Jadi yang pertama cinta dunia. Yang kedua al-kibru, sombong. Ini ada 6 kalau teh. Ini masalah subhanallah aja ini dulu. Belum alhamdulillah. Belum la ilaha illallah. Belum Allahu akbar. Belum la haula wala quwata. Ini subhanallah aja dulu. Nah ada 6 sifat yang mesti kita buang dari diri.
Yang kedua kibir, sombong. Bila ada sombong, ada cagaran nyaman berzikir. Orang yang sudah di surga karena sombong, Allah usir. Iblis. Apalagi kita nang di luar surga masih nang masih di dunia, sombong, jangan berharap masuk surga. Jangan berharap masuk surga. Sombong tuh apa? Sombong itu lawanan tawadu. Sombong tuh lawanan tawadu. Bila kada tawadu sombong tuh. Nah, jadi kita mesti mengenali tawadu itu apa. Bila kita lepas dari tawadu, kita akan jatuhnya ke sombong. Jatuhnya ke sombong. Tawadu itu sifat nang dicintai Tuhan. Sombong sifat nang dikatujui hantu. Nah, mati orang bahar itu menyebut Allah itu Tuhan. Ada bila kada Tuhan, tak hantu tuh. Nah, nunjuk Tuhan karena kaliwatan Tuhan tuh. Bila kada Tuhan, tak jalan hantu kita. Nah, itu orang bahar itu pada Tuhan itu pun ulama kita Indonesia menyebut. Indonesia, mun di Arab kada ada Tuhan bang, kada ada sebutan Tuhan tuh orang Indonesia aja manun itu. Di Arab Ar-Rabb Al-Ilah La ilaha illallah. Itulah. Jadi bila kada jalan Tuhan, jalan hantu tuh. Tawadu jalan nang diridai Tuhan. Lalawanan tawadu apa? Sombong. Bila kada tawadu, sombong tuh. Nah, sombong itu ya jalan hantu, datunya hantu ya iblis. Siapa pemalas orang sombong siapa? Iblis tuh lah. Ada hakun menuruti perintah Allah. Ya Allah Ta'ala sujud lawan Adam, dah hakuninya. Nah, jadi kita mesti mengenali tawadu itu. Nah, bila kita kau mengamalkan sifat tawadu, maka kita akan terhindar daripada sifat sombong. Nah, jadi yang mesti dahulu sebelum membahas sombong ini kita harus membahas tentang tawadu yang merupakan lalawanan sombong itu. Sebab bila kada tawadu jatuhnya ke sombong. Bila kada tawadu jatuhnya ke sombong. Orang sombong itu apa? Orang sombong itu dua nah. Pertama orang sombong itu dia menjadi seseorang yang satu derajat dengan iblis laknatullah. Artinya dia menjadi hamba nang sama lawan iblis. Orang sombong tuh. Iblis sombong, seorang sombong juga sama lawan iblis. Nang kedua, orang sombong itu di saat dia sombong, dia menjadi hamba nang paling dimurkai Allah Ta'ala. Kenapa mata Allah murka kepada hambanya nang sombong? Karena sombong itu sifat Tuhan. Al-kibriya'u ridai wal 'azamatu izari. Sombong itu pakaianku ya Tuhan. Keagungan itu sifatku. Izar itu asal arti tapih. Ya pakaian itu ya sifat. Sifat kemuliaan, sifat kesempurnaan itu ampun Tuhan. Kesombongan, keagungan itu sifat kesempurnaan Tuhan. Diambil oleh si hamba, dirabuti oleh si hamba, sarik Tuhan. Nang pantas sombong tu Allah Ta'ala aja. Jadi karena itu kita sekira jangan jadi sombong. Kayak apa? Kenali lalawanannya itu nah. Kenali lalawanan sombong itu yaitu sifat tawadu.
Sifat tawadhu itu apa yang dimaksud dengan sifat tawadhu? Nah, kita secara ringkas dahulu, ini waktunya nih sudah anu. Nah, tawadhu itu menyadari hakikat diri seorang. Menyadari hakikat dari diri. Itu tawadhu. Menyadari hakikat diri seorang tuh, nah. Itu tawadhu itu. Kalau secara arti orang menyebut tawadhu itu merendahkan diri aja. Merendahkan diri. Tapi tawadhu itu sebenarnya penjabarannya lebih luas daripada sekedar merendahkan diri. Merendahkan diri itu bukan dimuntung. Kadang-kadang orang dimuntung aja bepada aku nih hina, aku nih kadena penapa, aku nih bungol. Dimuntung bepada, tapi hati saya kira dianggap orang tawadhu. Hati saya kira dianggap orang seorang mulia karena tawadhu. Pada aku nih di pada orang alim, lalu aku nih dimuntung bepada aku nih bungul benar. Aku nih hina benar. Hatinya padahal ini anak minta puji. Itu orang sombong. Siapa merasa tawadhu? Sombongnya. Karena tawadhu itu adalah sifat mulia. Bila merasa tawadhu berartinya merasa dirinya punya sifat mulia. Sombong. Di hati ini tuh. Jadi kita kadang kawal pada aku nih tawadhu, aku nih hina, aku nih aku kenali dulu ngaran tawadhu itu apa. Coblos nomor anu yang tawadhu. Dia selainnya itu. Kalau ada tuh calon misalnya, ada calon negara apa? Apalagi nang bepada nang cerdas ikhlas. Tawadhu itu apa? Menyadari hakikat diri. Hakikat diri itu ada berapa? Nah, hakikat diri kita ini ada berapa? Pertama hina, nang kedua jahil, nang ketiga dhaif, nang keempat fakir. 4 hakikat diri nah. Bila kita bujur-bujur menyadari dan kita terapkan di hati, 4 macam sifat nang asli lawan diri kita nih. Hina, napa lagi jahil, napa lagi fakir, napa lagi dhaif, lemah. 4 macam nih nah. Bila kita kawa bujur-bujur merasa di hati nang 4 sifat nih, maka kita berandak di sifat tawadhu. Ulun kupasakan sabuting aja dulu, kayaknya kita bahas minggu dudi dulu. Contoh sifat diri nang asli napa? Hina. Hina. Inya sadar bujur dirinya nih hina. Maka ketika dihina orang, inya kada tersinggung. Karena aku memang hina. Kenapa? Karena aku dicipta dari sesuatu yang hina. Kamana-mana membawa kotoran nang hina. Dan akan mati menjadi bangkai yang hina. Jadi aku ini dasar hina. Nang mulia itu Allah Ta'ala aja. Dihina orang kah? Inya kada sarik. Dihina orang, inya kada tersinggung. Disambati orang, inya kada apa-apa. Rasulullah disambat orang tukang sihir. Disambat orang dukun. Disambat orang nujum. Disambat orang sesat. Rasulullah kada apa-apa. Kada apa-apa. Karena sidin sayyidul mutawaddi'in, penghulunya orang-orang tawadhu. Ujar guru sekumpul, bila tasinggung alamat sombong. Dihina orang, tasinggung, berarti sombong di hati betanam. Oh kayak aku nih kada pantas dihina, lalu sarik kai, sarik bakalahiana, berarti sombong. Jadi bila kita masih sarik dihina orang, bila masih sarik dicaci maki orang, berarti ada sifat sombong bertanam di hati. Mesti dihilangkan. Bila sombong itu ada, beribadat nang kayak apa aja kada mau nyaman.
Beribadat kayak saja kada mau nyaman. Kada akan mendapatkan rasa lezatnya ibadah orang yang di hatinya ada kesombongan. Karena sifat sombong itu sifat Tuhan. Diambilnya, direbutinya, lalu orang yang disariki Tuhan ini masuk ke hadrat orang, cilingi orang narena. Diranguti orang, lalu ada nyaman naik, berpikir bulikai itu. Jadi itu belum karena kita jelaskan lagi tentang makna itu. Al-Fatihah.